Pamiarsa, KPU Provinsi Bali sampun ngamargiang parikrama pemungutan suara pemilihan gubernur miwah wakil gubernur Bali ring pilkada serentak warsa 2024, daweg rahina Buda 27 November sane sampun lintang. Sane mangkin, rekapitulasi suara kantun kamargiang ring tingkat kecamatan. Komisioner KPU Provinsi Bali, I Gede John Darmawan, maosang yening ngawit 28 November rauh ring 3 Desember warsa 2024, kamargiang parikrama rekapitulasi suara ring tingkat kecamatan olih Panitia Pemilihan Kecamatan, PPK. Wus punika rekapitulasi kalanturang ring tingkat KPU Kabupaten Kota, lantur ring tingkat KPU Provinsi Bali. Anggan dane ngrencanayang pacang ngamargiang proses final rekapitulasi ring tanggal 16 Desember warsa 2024. Antuk punika, John ngwewehin gubernur miwah wakil gubernur Bali terpilih warsa 2024 puniki pacang kasobiahang tanggal 16 Desember warsa 2024. Kahanan inucap anut ring ketentuan Peraturan Komisi Pemilihan Umum, PKPU, nomor 2 warsa 2024, indik tahapan miwah jadwal pemilihan gubernur miwah wakil gubernur, bupati miwah wakil bupati, taler wali kota miwah wakil wali kota warsa 2024. Parikrama penghitungan suara sampun kamargiang ngawit rahina Buda, 27 November warsa 2024, kantos rahina Soma, 16 Desember warsa 2024. Artosnyane, asil hitung suara saking KPU katarka pacang kasobiahang ring tanggal 16 Desember warsa 2024. Indik pelantikan gubernur miwah wakil gubernur terpilih pacang kamargiang ring tanggal 7 Februari warsa 2025. Ketut Winata, Bali Post, nguningayang.